hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, pagiging permanenteng general manager ni Mr. Florencio Mongoso Jr. sa Metro Naga Water District, nagpuon ngunya na aldaw. Mga opisina kang LGU Naga City na underspending kang sedang 2023 budget, posibleng bawasan ang sedang 2024 budget. Task Force paputok, liwat mamonitor sa mga matindaning paputok sa Naga City People's Mall. 22 anyos na solterong mayong trabaho na taga-barangay Tabuco ng agaw ng cellphone, arestado. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Board resolution kang Metro Naga Water District na magdidesignar kay Mr. Florencio Mongoso Jr. bilang permanenteng general manager kang MNWD nagpuuna ngunya na aldaw. Aram tama ng kompletong details sa report ni Antoinette Eduardo. Puon ngunya na aldaw, December 1, nagfa-function na bilang permanenteng general manager kan Metro Naga Water District si dating Metro Peso Head kan lokal na gobyerno kan Naga na si Florencio Mongoso Jr. Ini matapos ang November 16 na board resolution kan MNWD na nagdedesignar sa iya bilang permanenteng general manager. Alagad ang gabus na requirements ang kaipuhan niya pang i-comply. Kasuod ginibo ni Manager Mongoso ang sa iyang mga pahayag. Kang November 16 po, nagpasarman ang BOD ng resolution confirming my appointment as permanent general manager A effective tomorrow, December 1, 2023. Alagad siyempre po, isimanindo pag sa gobyerno, documentations pa po ang proseso mo niyan, comply ta si gabos na requirements, siyempre po, ma-accountability clearance kita from the city para ma-clear kita kang gabustang mga responsibilities, both administrative and financial. Huli kan pagtagilid kan operasyon kan MNWD, sinubli kaidtoan serbisyo ni GM Mongoso sa paagi kan secondment agreement. August 1, 2022, si Enot nagpadagos abot December kan kaparehong taon, hasta nakaantos ngunya na taon 2023. Huli ta permanente na si GM Mongoso. Full authority na ang tinatao sa tuya. Sabihin, pwede kita mag-reorganize, pwede kita mag-transfer, pwede kita mag-reassign ng mga tao, si mga programa, pwede kang rekisahon, i-revise, including po si mga realignments ng mga budgets. And sarin po ako na slowly but surely makaka-recover kita. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, huli tabi na kantina si Mr. Florencio Mongoso Jr. ang Metro Peso Office na haloy niyang pinagkaputan. Si Mr. Frederick Reforzado muna ang nagtutukaw ngunyan bilang acting head kan nasabing opisina, kasabay man kan sa iyang pagiging terminal manager kan Bicol Central Station. Sa kasumpay na bareta, kinumpermar ni MNWD General Manager Florencio Mongoso Jr. na kan katapusan in Oktubre, iguanan nin delehensyang 20 million plus ang MNWD. Alagad ini mababawasan pa ngunya na Disyembre, hulikan mga obligasyon na dapat itao sa mga empleyado, siringkan bonus, 14th month pay as in iba pang benepisyo para sa sainda. Totoo po kayan, as of end of October, positive na po kita by 20 million plus. Samantalang po kang end of December last year, net loss po kita ng 41 million. Iyan 20, dayan ang ulugan na iyon na yan mo niyan. Dahil isita po pag Disyembre, matao kitang bonus. 14th month, matao pa kita kang si mga ibababa na directives from Malacanang. Araman po nindo yan na kung minsan pati minababa kaurasan. Tapos tataan ang termino kung rin mo dapat itao, mayroon ang pinadarang kwarta.
Kaya based on the projection kang finance group, ang possibility is magne-net loss manggiraray siya ng 14 million plus. Pero, Sa iba pang bareta, Task Force paputok Canaga City People's Mall, liwat ma-monitor kan mga ititindang paputok ngunya na Pasko asin bagong taon. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Mayong pagbabago sa lugar kung saan mapwesto giraray ang mga matatawanin permit na magtindanin paputok ngunya na Pasko asin bagong taon sa syudad ning Naga. Susugki Mr. El Camer Pitaliano, Head Security Unit kan Naga City People's Mall, sa gilid kang salog sa may ground floor kan NCPM ibubugtak ang mga tindahaning paputok na mapon sa petsa 23 hasta Disyembre 31. Base naman sa ordinansa, sa ordinansa, dati manggaranay na pigtitindahan, hindi sa Riverside, kayo ang nakatalaga sa tindahan ng paputok. Sa maabot na Lunes, pag-uulayan man subuot ang liwat na pag-activate kan Task Force paputok para masiguro na legal na paputok subuot ang ipapabakal. Kaya sa Lunes, sa Petsa 4, may mitingong kuko si mga concern, lalo na sa market guard, tanganing mabilog mi si i-reactivate itong Task Force paputok na kunhain mamanmanan ma-supervise ang pagpabakal kan paputok. Bako lang pong market guard, yaon si fire, yaon si police, asin sharing man ang DTI, ang kabali siya duman sa Task Force paputok. Mark Mendoza para sa One Media TV48 Naga Newsbreak. Mientras tanto, pinasalamatan man ni Mr. Elmer Pitaliano ang Paradise Vendors Association of Pavinas na may 15 tanod na iyusubuot ang saindang katuwang sa pagbantay para sa seguridad kang mga parasaon. Idinagdag pa ni Pitaliano na bihira naman subuot may nakakaabot sa sainda nin report na nabiktima nin snatcher o mandurukot sa Naga City People's Mall. Ang Pabinas di sa taas, sa pamayo ni Nono de los Santos, nagkaigwanan ng enhancement training sa iyang mga tauhan. Bako lang si mga tanod, kundi pati si mga empleyado sa iyang mga tauhan, na ma-enhance kan posibleng mangyari o krimen ninhulit December na na matawon permi di sa taas, kaya maninigo na may preparasyon kita na sabaton ano manahamon sa pag-abot kan Disyembre ninhulit mga matawo na ini makaortana sa raodan na po tabi. Sa pagbabalik kang news break, snatcher nin cellphone sa sentro kang Naga arestado. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all.
Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mga opisina sa City Hall na dain na gastos ang pondong pinagtagama kan taon 2023, pwedeng mabawasan ang sa indang pondo ngunya na taon 2024. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa nakalihis na simana, sunod-sunod ang budget hearing kang Committee on Appropriations sa Sangguniang Panglungsod kang Naga kung sa chairman si City Councilor Just Albios asin miyembro si City Councilor Attorney Jill Rosales. Ang lambang departamento sa City Hall ang nagpipresentar kang sadang kaipuhan na budget para sa taon 2024. Alagad, bago makumbinser ang komitiba na aprobaran ang pondong pinagahagad, kaipuhan subot mahiling mo na kang komitiba ang dokumento kung paano nila ginamit ang pondong enot na pinag-alukar sa sainda. Susuki City Councilor Jill Rosales, pinaghihiling digdi kung underutilize ang pondo o dai man nagagastos ang pondong pinag-alukar sa mga departamento. Saro sa dokumento na tighagad mi sa budget office, si data kang utilization kang budget. Ang apod ka tong dokumento na to is mga obligations na incurred katong mga opisina. Kung underutilize ang budget kang sarong opisina. Saro yan sa basihan para bawasan ang sa indang appropriation for next year. Para mas magamit katong ibang mga opisina or mas allocate naman sa mas priority kang sa tuyang gobyerno lokal. Kabali sa nahihiling ni City Councilor Rosales na rason kung taano taday nagagastos nin tultol ang pinagtagamang pondo, iusubot ang kakulangan nin pagpaplano. Ang pondo subot na pinag-alokar sa mga opisina kang gobyerno lokal kang Naga ang dapat gastuson sa mga programa para sa publiko. Dapat ko baga ginagastos ta ang kwarta. Nagbabudget kita para gastuson. Bako para itago or itipon. Kaya po kita nagtataong oras sa mga panahon na iniyo for next year's budget para maaraman kung ano ang mga dapat gastuson kang mga opisina ta digdi sa atong syudad. Bago mag-Christmas break, ipipresentar naman sa Sangguniang Panglungsod ang 2024 proposed annual budget kang lokal na gobyerno kang Naga para aprobaran. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang pondo kang sarong departamento sa lokal na gobyerno kang Naga na dain na gasto sa laog kan sarong taon ang nagiging parte na subuot kang savings kan lokal na gobyerno. Ini pwede sa nang gastoson o itagama sa sarong nakaprogramang proyekto o aktibidad. Savings. Nabalik po. And magiging available lang po siya for appropriation for another purpose. Sa police report, yaon ngunyan sa kustodiya kan Police Station No. 5 ang sarong 22 anyos na soltero. Mayong trabaho asin residente kan Zone 2 Barangay Tabuco, Syudad ni Naga. Matapos mangagaw nin cellphone sa sarong misis na residente kan Zone 2 Barangay Balata, Syudad ni Naga na naglalakaw sa Biak na Bato Street, Barangay Tabuco, pasado alas 10 nin udto. Tulos man nakahagad nin tabang sa mga barangay tanod ang biktima, na tulos man nakalamag asin naaresto ang suspect na yaon na ngunyan sa kustodiya kan Police Station No. 5. Sa iba pang bareta, rape through sexual assault na may piyansang 200,000 pesos, qualified rape as in statutory rape na mayong piyansa. Ini ang mga kasong kinakahampang kan akusadong si Rusty Villamor na inaresto huli sa mga warrant of arrest hali sa RTC Branch 63, Calabanga, Camarines Sur. Sa sitio Yabo, Barangay Carolina, Syudad ng Naga, inaresto ang suspect na ranked No. 1 most wanted person sa munisipyo kan Calabanga, Camarines Sur. Mientras tanto,
Sa aga December 2, iyonan ika-11 episode kan Good Vibes Sabado. Makakaibahan niya to ansaro sa mga sought after pag-abot sa events hosting digdi sa syudad ni Naga na nagpuon ang karir sa pag-host sa paagi kan sarong local TV magazine show kan siya nasa kolehiyo pa. Aramon ta sa aga an istorya kan buhay ni JV Belmonte. Puon alas 10:30 nin pagkaaga sa programang Good Vibes Sabado na madadalan sa One Media TV 48 Naga Digital Channel 48.2 asin sa samuyang Facebook page asin YouTube channel. My life is an open book. Pero siguro super open na to kung sabihin ko na talaga to, no? Gusto yung malaman talaga. Depende. Siguro, parang isa yun sa tip na kailangan mo talagang iparamdam sa tao na you're genuine. Sought after talaga. Pag weddings lalong-lalo na. Sakto JV lang. Belmonte. Put your hands up, di ba? Put your Everybody hands up. make some noise! Mga ganun. Oh! Nakumbaga, you are really the one in control. Yeah. First time. And First time only in na- Good Vibes Sabado. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kan Naga City Police Office. News Break.